Mul on tegelikult üsna raske artikuleerida, et millest see näitus nagu räägib või millest see põhiteema on, sellepärast, et ma olen ta koostanud selle printsiibil, et ma katsetaksin maali erinevaid tähenduskihte või kuidagi otsiks nende erinevate koostisosade vahelt mingisugust enda jaoks uut tähendust või enda jaoks uut tunnetust. Ja tegelikult ma ei ole sõnastanud seda printsiipi, kuidas ma neid maale teen. Et mul on küll mingisugused pidepunktid, et nende kujutiste osas, mul on kindlalt pidepunktid värvus osas, formaadi osas, aga siin näiteks puudub selge loogika selle arhitektuuri osas. Et mis oleks nagu mingit pidi loogiline eeldada, et siin on mingi süsteem, mille järgi on valitud kas need kohad või siis need hooned või siis need ajastud, ja tegelikult seda ei ole. Et ma veel suudan hästi võib-olla põhjendada, miks mingit tüüpi motiiv võiks siia sobida või mitte sobida, aga see ei allu mingisugusele objektiivsele põhimõttele. Mind huvitas tegelikult, kui ma alustasin selle sarjaga, et kui vähesega ma suudaksin toimetada, et kui ma mõtlen, et maal koosneb ikkagi kujutamisest ja koosneb mingisugusest värvist või mingisugusest toonist ja samamoodi see pildi nagu alguse moment on mind alati huvitanud, et kus esimene koht on. Et kui seda mingist külluslikust on suhteliselt lihtne võib-olla ette kujutada, siis ka mingit sellist tühjust on võimalikult lihtne ette kujutada, et ei olegi midagi, et on lihtsalt mingi tasapind. Aga et kui need kõrvali jätta, et siis tegeleda just selle nagu kujunemise faasiga või selle pildi nagu alguse faasiga, et kus kohast muutub maal mulle huvitavaks. Et kui palju selleks vaja on või kui vähe selleks vaja on. See on nagu üks printsiip näiteks. Teisalt mind huvitas ka värvi küsimus või tooni küsimus, aga ka sellest nagu mitte olemise või sellest nagu minimaalsemast otsast siis nii-öelda. Et nende toonide nimetamisega ma jään ise nagu raskustesse kohati, et raske on kirjeldada seda nagu värvi objektiivselt, et nad on nagu mingisugused vahetoonid, mingisugused astmed, mingisugused pastelsed varjundid, mingisuguse halli ja siis veel mingisuguse meile tuttava nagu värvi segud. Ja ma olen alustanud neid maale tihti selles mõttes mitmest punktist, et ma olen seganud need toonid nagu enne valmis ja siis mul on olnud teises kuhjas need fotod nende kohtadega või nende hoonetega. Ja siis jällegi ma olen nagu intuitiivselt neid kuidagi lihtsalt klapitanud, et milline tonaalsus võiks sobida missuguse kohaga, et selles ei ole ka mitte midagi loogilist tegelikult. Ma tegelikult hästi naudin sellist juhuslikust või sellist avatud lähenemist, et ma lihtsalt mingil hetkel teen sen otsuse ja siis kui mulle mingi asi või mingi nüans, ütleme selle nagu tulemuse juures jääb kuidagi nagu kummitama või mulle tundub, et oleks võinud teistmoodi teha, siis kõik mine küsimus, ma lahendan mingi järgmise maaliga, järgmise motiiviga, et ma ei lähe kunagi nagu tagasi, et midagi nagu korrigeerima hakata võid, et ainult edasi. See on nagu selle alus nii-öelda, selle seeri alus. Ja see pealkiri, et on september, oktober, märts, april, et see tähistab tegelikult seda, mis kuus maal on valminud. Mitte siis, kui see motiiv on pildistatud, vaid siis, kui see maal on valminud. Ja siis see teine osa pealkirjas, see värvi toon, et see tähendab siis seda, et kuidas ma siis selle maalimise hetkel, kuidas ma seda nimetan. Et kõik need hästi sisulised ja huvitavad vaidlused, kas tegemist on rohekas kollase või kollakas halliga. Ma olen alati nautinud neid, et mul on võimalus enda poolt välja pakkuda mingid värvuste nimetusi, millele saab pärast diskuteerida. See ei ole üldse see värv.
sest iga ruum muudab tegelikult, iga valgus muudab värvust ja kõik need kõrvutused ka, et kui sa paned halli pildi, paned rohelise kõrvale, siis ta on ühtemoodi hall ja kui ta on sinise kõrvale, siis ta on teistmoodi. Et noh, sellised hästi, mingis mõttes hästi nagu primitiivsed aistingud, aga hästi, kuidagi, ma ei tea, hästi vabastav on töötada sellise materjaliga praegu.